Dhŭng kwar krah, anôk krĭng lăn mơ̆ng vương quốc Champa. Tinăn klei hdĭp mda msĕ mơh knhuah gru dhar kreh mnuih ƀuôn sang mơ̆ng đưm êlâo, mguôp mbĭt hŏng êa ksĭ. Êa ksĭ jing leh êlan adŭ mdiăng mnơ̆ng mnuă mơ̆ng leh anăn kdrăp gru dhar kreh, atăt ba Champa truh hŏng ala čar tač êngao. Mơ̆ng krah êbâo thŭn ênuk gưl thŭn tal sa, mran mơ̆ng mnuih Čăm hgao êa ksĭ truh ti dŭm krĭng lăn tač kbưi. Digơ̆ truh ti Ấn Độ, čhĭ mnia leh anăn tŭ drông kdrăp gru dhar kreh Ấn Độ hŏng klei čiăng tui hriăm leh klei mrâo mrang anei. Mơ̆ng klei tui hriăm anăn, đru kơ Champa hlăm brô bhiâo đuč, mâo leh klei đĭ kyar prŏng kjăp, djă pioh kdrăp gru dhar kreh jăk siam kơ ênuk gưl êdei. Cái bản đồ Việt Nam của chúng ta thì họ bắt đầu từ Quảng Bình cho đến Bình Thuận, tức là miền Trung bắt đầu đưa ra biển. Hlăm rup lăn Việt Nam drei, digơ̆ phŭn mơ̆ng Quảng Bình hlŏng truh kơ Bình Thuận. Anăn lĕ kwar krah hlŏng kơ êa ksĭ. Dŭm anôk mâo êbeh êbâo kilômet êlan êa ksĭ msĕ anăn. Mnuih Čăm amâo mâo hiu hlăm êa ksĭ, hdĭp hlăm êa ksĭ, jing klei mdê mtam. Êlan abŭ khơ̆ng hlăm êa ksĭ, anăn lĕ găn gao Champa, mran siap. Snăn, hiu êbeh 10 hruê, mran amra lŏ weh ti hang mă êa, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, pioh mnơ̆ng čhĭ mnia. Champa mâo anôk yuôm bhăn hlăm dŭm bah hang ksĭ. Champa mâo anôk mran hiu čhĭ mnia prŏng hŏng dŭm bah hang ksĭ ktuê hlue mbah êa krông prŏng msĕ si mbah Thanh Hà, Hội An, Thu Sa. Mbĭt anăn leh, dŭm kdrêč êlan ktuê hlue ngŏ dưr truh ti Trung Quốc, Đài Loan, leh anăn Nhật Bản, tĭng dhŭng truh ti Malaysia, leh anăn Indonesia. Hlăm gưl đĭ kyar, dŭm mta mnơ̆ng msĕ si trầm hương, long não, mlai man, mơ̆ng digơ̆ hing ang kwang dŭm krĭng Ấn Độ, Trung Đông, leh anăn dŭm anôk kbưi mơ̆ng Bắc Phi. Thŭn 1995, mran kngăm hlăm êa ksĭ Pandanan mâo ktŭng mă ti plao Palawan mơ̆ng Philippin, lač dah mâo mđuĕ êgao hang ksĭ Champa hlăm brô giăm krah thŭn 1450 leh anăn 1470. Dŭm ba abŭ khơ̆ng ƀrĭk mtah mâo mkra mjing ti ala čar Čăm Vijaya. Êdei anăn dŭm boh mran kngăm mkăn lŏ mâo lu mta mnơ̆ng đưm mâo duah ƀuh djiêu hang ksĭ kwar krah Việt Nam. Ăt mâo kru kčŏ klei mnia blei mơ̆ng Champa leh anăn mâo Đại Việt. Dŭm bah hang ksĭ leh mâo kuai mă, tal Đại Việt ti dlông, tal gŭ anăn lĕ tal Champa. Tal Champa, gru dhar kreh Champa mâo lu kdrăp abŭ khơ̆ng mơ̆ng ala čar êngao. Bruă hiu hlăm êa ksĭ mơ̆ng mnuih Čăm gơ̆ mâo, bruă mă hlăm êa ksĭ mnuih Čăm gơ̆ mâo mơh. Digơ̆ mâo kdrăp mnơ̆ng jăk, dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng ala čar êngao ba hriê. Kbưi hĭn anăn lĕ êgao hĕ êa krông Mekong ba mnơ̆ng čhĭ kơ mbah hang ksĭ. Kluôm krĭng Đông Nam Á, anôk amâo mâo mbah hang ksĭ pioh êlưih găn mbah Malacca. Êlưih êlan êa ksĭ pioh truh ti Arab, nao ti krĭng êa ksĭ Ấn Độ Dương. Mbĭt hŏng dŭm mta mnơ̆ng kyua hiu blei mnia, dŭm lăng bruă đưm mơ̆ng mnuih Čăm ba čhĭ mnơ̆ng jơr lu mâo ngă mkra hŏng kiê kngan rơ̆ng kjăp, kčŏk kru Champa. Weh čuă ƀuôn prŏng Phước Dân, kdriêk Ninh Phước, čar Ninh Thuận, kbưi ƀuôn prŏng Phan Rang Tháp Chàm 12 kilômet, tĭng ngŏ dhŭng lăng bruă pơ̆k mnia mnal mỹ nghiệp mnuih Čăm ti krĭng lăn Panduranga, adôk djă pioh găn gao dŭm gưl ênuk. Dŭm mta mnơ̆ng pơ̆k mnia đưm mơ̆ng digơ̆ ƀuh siam êdi. Amâo djŏ knŏng mnga boh đêč siam, lŏ mâo mnga boh đêč đưm, bi êdah klei sah mdrŏng msĕ si mnga boh đêč mơ̆ng yang Siva, amâodah anak rai adiê. Lŏ mâo jơr lu êa mnga siam, rup mkra, mnêč mkra kčŏk kru dhar kreh mnuih Čăm. Mang đậm dấu ấn văn hóa của dân tộc Chăm. Mnuih Čăm mâo mnuih mkra êa ksĭ mâo mơh. Mnuih amâo mâo mkra êa ksĭ. Digơ̆ lŏ mâo mnơ̆ng digơ̆ mkra mjing. Digơ̆ jhing ang hŏng bruă kpaih, hŏng bruă pơ̆k mnia mnal. Dŭm mta mnơ̆ng digơ̆ ngă mkra jăk siam. Kâo mĭn anăn lĕ, mnơ̆ng digơ̆ mkra mjing ba čhĭ kơ ala čar tač êngao. Bruă pơ̆k mnia anei dlăng msĕ si bruă phŭn mơ̆ng mnuih Čăm mỹ nghiệp hmei. Êlâo dih, grăp mnuih mâo pla kpaih, pioh mnia abăn pioh yua kơ hruê mơak, klei bi dôk ung mô̆ amâodah djiê brŭ. Êlâo dih, amâo mâo ôh êlan êgan êrô êlan dơ̆ng, Knŏng êrô êlan êa ksĭ ba čhĭ ti dŭm krĭng mkăn, đa truh ti Lào, Campuchia. Bruă đưm mơ̆ng pô ba nao djăp anôk, amâo djŏ knŏng hlăm ala čar, mâo wăt ala čar tač êngao. Mnuih ƀuôn sang Čăm đưm nanao khăng ƀuh hlăm êa ksĭ, amâodah plao ksĭ. Digơ̆ mkra mjing lu mta mnơ̆ng đĭ hlăm êa prŏng, leh anăn lu rup mkra. Hlăm anăn lu êdi mâo mran prŏng, dưi hiu sui hruê hlăm êa ksĭ hŏng boh dlông truh 37 pa, čiăng mdưm 60 met. Mrâo leh mkă brei kơ drei bi mĭn ƀuh kơ sa boh mran prŏng hlăk gưl anăn mơ̆ng hbui đưm. Mran prŏng dưi đĭ dŭm pluh čô, mbĭt hŏng dŭm mta mnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp kơ mnuih hlăm mran. Gơ̆ prŏng knŏng weh ti kbŭt plao, pioh mă djuh leh anăn êa êngeh. Ta chỉ cần nhìn vào ngư cụ thôi. Drei knŏng dlăng kơ mran prŏng, mran ung, mnơ̆ng mkra mơ̆ng mnuih Čăm djă pioh. Êdei anei, mnuih Việt hriăm pioh găn êa ksĭ ƀrư̆ jăk hĭn. Đuĕ hiu êa ksĭ kbưi leh. Êdei anăn lŏ mâo mran thŭng. Mran thŭng jing leh klei bi êdah kơ kwar krah Việt Nam. Kâo mĭn anăn lĕ, mnơ̆ng mkra mjing mơ̆ng mnuih Čăm. Thŭng pioh dŭ mnơ̆ng mơ̆ng mran ti êngao êa ksĭ. Êlâo dih mran siap amâo mâo dưi mŭt hlăm anôk êa êkoh. Kyua mran siap gơ̆ prŏng, snăn gơ̆ yua mran thŭng. Khá là lớn đấy. Thì họ mới dùng thuyền thúng. Hlăm klei tui duah dŭm kdrăp krô dhar kreh êa ksĭ mơ̆ng mnuih Čăm, msĕ si ƀiă mnuih mđing kơ dŭm hdră mkra mnơ̆ng kdơ̆ng êa mơ̆ng mnuih Čăm mkra mjing. Dŭm mnuih ƀuôn sang Čăm đưm jing ênai aê hlăm bruă tui duah êa êngeh pioh mnăm pioh yua, krih kơ mnơ̆ng pla, leh anăn jing mnơ̆ng ba wĭt hlăm êa ksĭ. Tìm ra nguồn nước để duy trì cuộc sống, tưới tiêu cho ruộng đồng và biến nó thành nguồn Arăng ƀuh ti dŭm êa kbăng đưm mâo taih kbưi hlăm krĭng vương quốc Champa hlăk gưl đĭng kyar. Gơ̆ mâo lu hdră mnêč mkra mjing. Ƀiădah mâo sa mta klei msĕ anăn lĕ, êa ƀlĕ amâo mâo khuôt. Nhưng đều có một đặc điểm chung là nguồn Êngeh ƀhar leh anăn mmih. Jăk wăt kbăng êa jĕ êa ksĭ amâodah ti dŭm krĭng êa msĭn. Digơ̆ mâo lu mta kbăng êa ƀiădah jơr êdi anăn lĕ kbăng êa rup karê. Mâo dŭm anôk knŏng klei mâo 3 truh 4 met. Grăp blư̆ nanao mâo 1 met êa, leh anăn êa amâo mâo khuôt. Êa êngeh doh siam. Krah ti anôk krĭng điă hlơr ktang grăp thŭn. Anăn yơh klei knhŏm bruă êdi hlăm klei duah êa pioh yua kơ kdrăn lŏ prŏng. Hlăm hbui đưm mâo čih, mnuih Čăm mă êa êngeh kơ dŭm mnuih đĭ hiu mran găn êrô hlăm êa ksĭ. Kâo bi mĭn anăn yơh kdrăp krô dhar kreh. Êa jing leh klei tui yuôm kơ bruă krơ̆ng kjăp êa mmih kơ krĭng kwar krah Việt Nam. Mnuih Čăm hlue si klei đing đăo lu yang, leh anăn hdĭp tliêr kjăp hŏng anôk êa ksĭ. Êa ksĭ amâo djŏ knŏng brei kơ digơ̆ kan hdăng jơr lu, lŏ ba klei hdĭp klei mđao. Bi êa ksĭ lŏ jing leh klei mčeh mĭn kơ klei kdŏ mmuñ hlăm mngăt êwa mnuih Čăm mơ̆ng dŭm gưl ênuk. Dŭm klei yăl dliê đưm djă pioh hlăm ƀuôn sang, bi yăl dliê kơ ênuk phŭn êdŭk mơ̆ng pô yang mnuih Čăm kriă kriê hriê mơ̆ng êa ksĭ. Chúng ta đều biết là Champa là một vương quốc. Drei thâo Champa jing sa vương quốc jĕ giăm hŏng êa ksĭ, hing ang êdi. Mnuih duah kdrăp krô dhar kreh êa ksĭ Champa. Snăn, hiu duah kdrăp krô đưm hlăm klei čih wăn, hlăm ênham mñiê, hlăm klei mnăm huă. Hlăm dŭm klei mơak digơ̆ mâo dŭm klei yăl dliê kơ mnuih jhŏng ktang mơ̆ng êa ksĭ, msĕ si hlăm klei mơak nanao khăng iêu Aê Yang Pô Êyak kiă kriê. Hlăm klei kdŏ waih mran hruê mơak mâo djŏ tuôm hŏng êa ksĭ. Đấy, thì đều là yếu tố biển. Ti anăp anôk ala êa ksĭ boh hŏng klei čăt jing, ƀiădah ăt lu mơh klei dleh dlan. Mnuih Čăm thâo hdĭp mbĭt hŏng êa djŏ guôp, bi mđĭ mlar knhuah hdĭp mơ̆ng êa ksĭ, pioh kkuh akâo leh anăn iêu dlăng kriê mơ̆ng amĭ krĭng lăn êa ksĭ. Klei êa ksĭ jing sa hlăm dŭm mta mnơ̆ng yuôm bhăn êdimima hlăm kdrăp krô dhar kreh Čămpa, gơ̆ hlue mbĭt hŏng kdrăp krô dhar kreh đưm êlâo mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Việt ti krĭng lăn kwar krah êdei anei. Bây giờ cái người Chăm ấy, còn lại ấy, thì họ không đi biển nữa. Bạn sẽ thấy rằng là Ară anei dŭm mnuih Čăm adôk digơ̆ amâo mâo hiu êa ksĭ ôh. Rồi thì Drei ƀuh tinăn, dŭm klei ngă yang kkuh akâo yang êa, yang kan aê. Miền Trung Việt Nam bây giờ là nó là cái rau, nó là cái pha trộn. Ti kwar krah Việt Nam ară anei, bi mtlaih hŏng klei đing đăo đưm, leh anăn ênuk gưl ară anei. Anăn lĕ klei hdơr kơ sa gưl kleh kbưi. Tinăn ăt mâo sa djuê kiă kriê. Ti dŭm tal êa ksĭ kpuh yă čuh kô̆ anôk kbưi. Rup mngăt dŭm boh mran čăm hlăm êa ksĭ. Dŭm rup mngăt gơ̆ tui hlue knhuah đưm êlâo. Mnuih Čăm kbưi êa ksĭ, kbưi kơ klei čhĭ mnia êgao êa ksĭ. Dŭm kru kčŏ đưm, adôk djă pioh leh anăn jĕ đuôm hlăm êrah klang. Pioh kơ ară anei, juăt mưng đê hiu mơ̆ng mnuih Čăm adôk êran hlăm êrah. Digơ̆ hdơr wĭt kơ dŭm klei đê hiu mơ̆ng kbưi. Hlăm gưl ênuk đưm msĕ si phung lăn dap kngư dôk puh đuĕ êpul biăp hlăm kdrăn đang rơ̆k tač bhiâo.